Sangadi cappu sellengnge nak mucappalengnge. Maka muti ga selleng. Iya ko nengka ni poda-podang, yakke taurengngi nasa magai. Operasiki pema, to sibalole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Jamaah subuh iya engkae namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Patelloni mai pada itappi pattuppusi tanra sukkurukeng marajata ri Puang Allah Ta'ala. Puang iya maraja akkamase, maraja addampeng, maraja pacarinnai. Nassabari natopada engkasi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Magi-magi Puang Allah Ta'ala napalleppi-leppiwi appalatta, nasaba niat madeceng pagaui pakkasiwiangnge lao ri alena. Magi-magi sempajang subutta iyewe mancajiwi saba natottama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat nennia passalama masse ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan nassabari salawatta napanunnui pammasena Puang Allah Ta'ala ri kampotta iyewe, insyaallah. Ale malebbi'na Nabitta narampai ri lalenna kitab Mukhtarul Ahadits yang dikarang oleh Sayyid Ahmad Al-Hashimi. Ri lalenna katobbana Nabitta narampai makkeda, "Fa inna dunya khadiratun wa hulwatun." Iyaro naseng lino khadiratun. Ya, magau, warna hijau. Bettonna manyameng pakkitae. Dunia ini menyenangkan. Ya. Sehingga de nacedde'mi tau larut nassabari akanjakenna pakkitae miti keadaangnge lino makkukue. Na iyatona marommo te masolang narekko cakita-kitai. Iyana ta cakita-kita monro lino masolakki. Magai napomettoi Nabitta makkeda iya lino iyewe menyenangkan penglihatan. Sikennai aga toha pada purai nita Nabitta wettunna peristiwa Isra wal Mi'raj. Engka naruntu Nabitta seddi tomatoa liwe bellona. Makkeda Nabitta, "Magi je nengka tomatoa makkoro ya Jibril, tomatoa liwe bellona?" Makkeda Jibrilu, "Makkoniro akkalibarakenna lino matu, pena matoa, pena mabello." Itulah yang sekarang ini. Iya ko de nadasari te teppe, namelo cakita-kita, kita larut dengan dunia yang penuh dengan kesenangan. Bahkan Onro melona te makanja, onro melona te maballo, dena napikkiriki te makkeda anu hara gaje upagauki iya makanja ga, yang penting maballo te naita. Itulah sekarang ini. Dena napikkiriki te makkeda engka sessa ri munri, dena napikkiriki makkeda engka neraka, yang penting orang senang lihat saya. Bahkan Nabitta napautoi makkeda iya lino iye halwatun. Macenning. Jadi dunia ini luar biasa. Iya nakanjana narekko engka pengajian, ya, simata ibolo iteppe'ta, engka paddissengetta, naweddingngi pitte-pitte, weddingngi jama, ya weddingngi mancaji nassabari to salama. Iya makkukkuewe yakko malemmai teppe'e moloi keadaangnge maliki. Iya, sita-ita tauwe sipengessi-pengessi tauwe. Magi je munru makkuatu. Kerti pura mana melli oto. Kidi pikko yasa nasengi, asapa-sapako. Mega makkukue lalo wedding yola nasengi. Iya nde gaga dimu, de nacingari ko tauwe. Sipengessi tauwe. Tena sempurna melli otoe. Pekko yasa nasawi engkai lawi makkukkuewe. Iya ga sitaungnge. Malah ada beberapa hari yang lalu, engka tau akkutanang adakku, niga iyaro? Nasainaro yaseng benena panter e. Aku, weh, mau pale panter mabbene to. Kaga yaseng nasa. Ukkoniro lao tau ini lao nasugireng. La ilaha illallah. Ini dunia. Ya. Orang meraih jabatan karena jabatan menyenangkan, sembarang napogau kita melo papole yasengnge jabatan. Luar biasa. Inilah dunia. Sehingga narampai to ri lalenna katobbanna Nabitta ro, makkeda, "Wa minhum may yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan." Iyaro ilalenna tutungetta iya mappanangka-panangkakeng tauwe matu. Bahkan makkukkuewe, engka tau naseng Nabitta may yuladu mu'minan, lahir dalam keadaan beriman. Mateppe. Wa yahya mu'minan, tuwo nasibawai mateppe. Wa yamutu mu'minan, alhamdulillah mati dalam keadaan beriman. Iyana makkukkuewe perlu ijaga madeceng idi e. Apa iyapa tu niangga berhasil teppe e, iyako yulle bawai mate teppe'ta. Depa gaga jaminang ko lettu mopa makkukkuewe. Maromo mopa taggiling-kiling ero ati. Pengarunna lino, pengarunna jabatangnge, pengarunna waramparangnge. Luar biasa. Itu. Jadi, ini tu dipakabarui teppe'ta lo maringkalinga, massikkiri, siapparingngerangeng, maliki. Ya. Jadi kehidupan manusia sekarang ini engka ro jaji nasaba mateppe. Kebetulan indo'na, ambo'na, nenena to selleng, na mateppe, alhamdulillah, nampi madeceng wijanna. Nah. Idi maneng ne? To sukkuru maraja sini to bingke dan rekko engkaki najello Puang Allah Ta'ala mancaji to mateppe. Sebab terus terang, itu yasengnge teppe bukan pemberian siapa-siapa, tapi pabberena tu Puang Allah Ta'ala yasengnge teppe. Tania pabbere nabi, tania pabbere malaikat, tapi pabberena Puang Allah Ta'ala. Makanya orang yang ke masjid itu adalah manusia pilihan. Nabitta lagi de nulle pateppekiwi amurena. Coba dibayangkan. Abu Thalib, amure, baca la ilaha illallah. Iyapa matu menganro-anroki yolona Puang Allah Ta'ala. Tidak bisa. Hei amure, baca la ilaha illallah. Iyapa matu menganro-anroki. Tapi Nabitta justru iteggo ko Puang Allah Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta. Eh Muhammad, tania tu idi marengngi patunjuk tauwe. Tania bahasanata wedding marengngi patunjuk tauwe. Walakinna Allah yahdi man yasha. Niyakia Puang Allah Ta'ala marengngi patunjuk tau napueloe. Jadi idi sukkuruki maraja nengka teppe'e. Terus terang, dena marommo tauwe loppa gau yasengnge sempajang subuh berjamaah okko masigi. Mega siji selletta rajin loro, assara, mangeribi, isa, subuh, naseccauka iya ko subuh, Pak. Engka lalo paling hebat. Naseng iya pokkoe namo imangnge cau to ku subuh. Jadi makkeda ro Pak Haji, imangnge cau to ko Pak naseng masigi e, iya cau to. Ka magi tacau naseng iyaro seddi ko de diga imangnge tu sisuro-suro. Turi apa nasuro tau naseng? Kan ita ka aji. Jadi turi iya nasuro, nasuro tau. Iya mana paja soronga, makkeda mana naseng, aji bamma je tia diga wappu. De naga soroka. Engka metto tu aji, diga nappu. Iya. Iya, kasi. Jaji naseng ai, lebbi ko diolo masigi. Apa de napaja nasuro, nasuro kita. Coba dibayangkan, yasengnge abbere jamaka subuh itu, sini tomatoa malebbi engka hadire. Ena tania pammasena Puangnge. Marji. Ena tania teppe, labaki. Wattu tinro, wattu cakkaruddu, wattu matekko. Ina dene buccu pada bulu. Nasibawai teppe ri Puang Allah Ta'ala, lamba memang subuh. Bahkan engka tau, jangankan mabbere jama. Nelleni sempajang subuhna, de mupa gasarana. Terlambat mi moto nasai, baja pasi, aga nami goreng. Tero. Jadi idi mana tungkeng hadire, taparake madecengi teppeta. Iya. Bahkan kalau perlu, iya, mega cara ti wedding nassabari turi baru teppe e. Nene rissa pengaruhi matu saliweng. 5 tahun yang akan datang, bagaimana 10 tahun yang akan datang? Tesukkuru mopa idi de topa gaga paancang-ancang e. Iya. Iya, kongkani matu pole sengnge pengaruh, masih mending kalau pengaruh seumpamanya makkeda, meloko ga salai teppe'mu, warekko akue. Meloko ga salai akidamu, warekko akue. Coba. Tapi iya ko inaro pole diancam kematian. Yulle mopa ga puada la ilaha illallah kalau sudah diancam kematian seperti ale malebbina Bilal bin Rabah. Yassudenrengeng ri kessi'e, pura siaro itanaisi, maga tu. Ina de musalai ateka'mu, urenrekko. Aga naseng Bilal, ahad, ahad, ahad. Seddimi Puang Allah Ta'ala. Irenresi, ipatoppoki si batu lekke'na nappa irenreng. Tapi apakah Bilal berubah? Tidak berubah. De na marubah iyaro teppe'na sini tomatoa bingke hadire. Idi na mana nengke hadire. Tennapodo kasi aja napataggiling-giling Puang Allah Ta'ala teppe'e nataggiling lao ri yasengnge murtad. Kenapa? Pengaruh dunia. Idi makkukkuewe alhamdulillah, taro te sara beneta, taro sara anakta. Kita tidak tahu ke depan. Iya. Jadi, iya makkukkuewe, nasaba ri te perkembangangnge, talai sara rujatta. Wedding sajaji di alhamdulillah, mammagi-magi na to mate dalam keadaan wa yamutu mu'minan, mati dalam keadaan beriman. Tapi bagaimana anak kita yang kita tinggalkan ini? Apalagi makkukkue keadaangnge, Indonesia dalam keadaan ancaman. Indonesia dalam keadaan ancaman. Ditoga ji tu mate PKI matu iye. De napajo peringarangi pai. Saya ke Wajo, saya ke Bone, saya ke mana-mana. Saya selalu ingatkan. Ditoga ji tu mate PKI matu iye. Iye. Mega carana sini tomatoa malebbi engke hadire. Jadi na de na makanja teppe'ta makkukkuewe mattugengke ri Puang Allah Ta'ala dengan berbagai macam cara. Tollo maringkalinga dakwah. Bahkan engka ale malebbina Nabitta napau, "Jaddidu imanakum." Pakabaruiwi teppe'ta, pakabarui teppe'ta. Sampai sahabat bertanya, "Kaifa nujaddidu imanana ya Rasulullah?" Pekkogi barewa tewe ro pakabarui teppe'e. Makkeda Nabitta, "Fa aksiru bi qauli la ilaha illallah." Pamegaiwi baca la ilaha illallah. Iya. Napani mega deceng natampu itu, bahkan itu adalah afdal zikr. Iya. Sikkiri kaminang afdal, la ilaha illallah. Bahkan Nabitta qad harrama 'alan nar, harangengngi nakenna apinna neraka. Naseng Nabitta siapa? Man qala la ilaha illallah. Ini luar biasa. Nah, tassiaga tabaca la ilaha illallah. Ilalenna tassesso siwenni. De' tu namarigaga dipakeangngi target tabbe 100. Nah, luar biasa sudah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakai tasbih, mau pakai tangan boleh. Marejjimi tu yakko lima ipake, pada sekkeda siaga ni. Maderri toni penre aje aga. Tapi insya Allah sini teman-teman bikin ke hadiri yakko seumpamanya makkukkuewe mau sampai 1000, ada alat sekarang tasbih elektrik. Pesse. Mo 1000, mo 2000. Yang penting ada target. Terutama wappeseng-pesengi idi maneng. Iya ko to melo matinro, takkuragai laloi namoci ceppakkadangi baca la ilaha illallah. Terutama ko to matinro, namoci cemma. Naikia makanja narekko iyala aga senna pengantar tidur ri, dene risseng makkeda siaga ubaca, umatinro. Iya, engka to tau de nassara bilang-bilangnge ko matinro. Iya. Jadi biasa tu ko to matinro, engka biasa monri mattasia naseng kasi nasengngi beneku stase ko matinro, tappa bilang-bilang nasappa. Ke bilang-bilakku. Engka tau-tau ko matinro, pakkakkami nasappa. Kegi pakkakkakku. Tania tasbih nasappa. Kegi pakkakkangnge. Oke, idi hatu kende tataro nasa sappa jolo, itu memang tinro. Mata lekka. Itu. Tapi engka tau-tau, de natinro narekko de nala tasebbena jolo. Iya, iyanaro la ilaha illallah, mau pakai tasbih mau tidak, yang penting ipancajiwi yewe zikir la ilaha illallah sebagai pengantar tidur. Magai, mammagi-magi sini tomatoa malebbi kengki hadiri, engkaki naccappuri nasibawai la ilaha illallah. Sehingga ale malebbina Nabitta. De napaja nappatu-patukeng, nakkelorengngi baca paddoangengnge, Allahumma ya muqallibal qulub. E Puang iya pataggiling-kilingngi atie. Sabbit qulubana, tapattujuangngi kasi atitta. Ala dinika, ukko agamata. Tapattujuangngi kasi atitta ukko agamata. Wa ala taatik, nenniya simata mapato ri agamata, Puang. Aja tapaja milo doa, aja tapaja baca. Nasaba sisala tu iko turutu milo doa, musibawa ko de. Iya ko patunjukna Puang Allah Ta'ala, mopekko batena keadaanna linoe, mopekko batena teppangaruiki, tapi insya Allah patunjukna Puang Allah Ta'ala tidak akan pernah salah. Iya, to makkalawang sappa dalle, ko patunjukna Puang Allah Ta'ala pole, de nakkulle to pagau kedo-kedo salah. Tapi iya ko dega patunjukna Puang Allah Ta'ala, ipagauki maneng ero pelanggarangnge. Namo nacacca Puangnge jama to maga, yang penting makkewassele'i. Kenapa? Petunjuk Allah tidak ada. Iya. Na mega cara napagau te mau ke sini teman-teman lebih kengke hadiri. Ada sampai tidak memperhatikan lagi agama Allah. De naperhatikan ni aturunna agama, yang penting aga? Sogiki nacenga tauwe. Te. Dena nasa naperlu itu ipikkiriki makkeda makko-makko, niga je mita itu sadi monrina Puang Allah Ta'ala. De topa gaga to mate lisu maccurita. Iya ko makkoni keadaangnge we, bahaya. Iya. Ya. Bahkan engka to pada napagurung Nabitta. Ya. Sarekkuammengngi simata engkaki mammagi-magi na to mate ri tengngana madecengnge. Allahumma inna nas'aluka bi husnil khatimah. E Puang, pancajiangngi kasi amateatta ye mate ri tengngana madecengnge. Iya, iya, padongnge makanja ladde sini tomatoa beli kare ibaca. Iya pole ko semuanya maddoa ri ale-aleki wedding mato. Iya ko po imang baca iyaro, ya diusahakan ipatujuiwi kasi makmungnge monri. Allahumma inna nas'aluka, e Puatta pancajiangngi kasi e amateatta manengnge mate ri tengngana madecengnge. Makanya imam itu harus tahu. Ya, engka gandette monri, engka jamaah e monri, patujui kasi. Apa yakin nggak makkeda, mega mopa tau de napalai paddoangengnge we nappagguruangnge Nabitta. Mega mopa tau de napalai. Taroni Puang seumpamanya mate ri ale-aleki, yang penting bi husnil khatimah. Apalagi de gammissengi, Pak, kada kenroki matu leppu, de gammisseng. Tena to ko galungnge to mate ri ale-ale de gammitaki. Ih? De toga na to mammotoro na to bua tappa matu bang mate bammi. De gammissengi, tidak ada jaminan. Ih? Bene Wenengngi napodangngi Puang Allah Ta'ala makkedoki matu mate we, wedding pakanjaki pangate, degaga rahasiana Puang Allah Ta'ala. Naiya onrongnge, pura manenni naonroi te mate. Bettuanna okko galungnge mate to tauwe. Okko masigi'e lagi mate tauwe, Pak. Okko hotele'e mate tauwe. Bola mattingka sekian-sekian, mate tauwe, degaga. Pura manenni naonroi te onrongnge lisu di pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkoto riasengnge umuru. Pura mani nappitang Puang Allah Ta'ala. Sininna rupa-rupanna umuru'e, pura mani nappitang Puang lisu di pammasena. Engka silalona jaji na mate. Engka toro kasi mammulani caddio-dio bapakna, emma'na. Ui, matei. Iya. Engka mammula SD na mate, SMP na mate, SMA na mate. Engka toro yareang umuru luar biasa, 100 taunna. Iya. Maderri tongka iruntu, mangingngi te mite cia mate. Hui. Panna naseng mate i. Kira-kira engka teka'na makkaleng-laing. Makkeda maneng mita mui panna mate iyaro. Mangingngi te mite. Iya. Tapi insya Allah sini teman-teman lebih kengkadiri. Iya ko to makkuraga muatu aja tapaja milo doang. Fa insya Allah mammagi-magi kita mendapatkan mayuladu mu'minan, wa yahya mu'minan, wa yamutu mu'minan. Kita juga mati dalam keadaan beriman. Engka to naseng Nabitta, na'udzubillahi min zalik. Mayuladu kafiran, lahir dalam keadaan kafir. Wa yahya kafiran, hidup juga dalam keadaan kafir. Wa yamutu kafiran, mate toi nasibawai mate kafir. Iyako ingkalinga si makkoro we to sukkuru sidi Puangnge. Alamoha deceng kasi indo e ambo e biasa selleng, mateppe dan sebagainya. Ih, maga pa iyaro? Lahir dalam keadaan kafir. Yasengnge kafir, sininna saliwenna sellengnge kafir maneng asenna. Ngerang ero? Sininna saliwenna yasengnge selleng, kafir maneng asenna. Ya. Engka to naseng Nabitta, "Wa minhum may yuladu." Engka to naseng Nabitta, kega iyaro? May yuladu mu'minan, jaji nasibawai mateppe, wa yahya mu'minan, hidup dalam keadaan beriman, tapi na'udzubillah, wa yamutu kafiran, mate kafir isini tomatoa malebbi kengke hadiri. Lahir dalam keadaan beriman, hidup dalam keadaan beriman, tapi sayang, mati dalam keadaan kafir. Megani runtu makkukue, Pak. Iya. Ada beberapa kita lihat di TV, di YouTube, artis. Indo selleng, ambo selleng, jaji dalam keadaan Islam. Bahkan hidup dalam keadaan Islam. Tidak lama kemudian terpengaruh dengan dunia, pengaruh dengan jabatan. Sampai apa? Wa yamutu kafiran. Mati dalam keadaan kafir. Nauzubillah. Mega, Pak. Bahkan biasa tulu cerita anggota majelis taklim. Anggota majelis taklim. Saya baca di majalah Hidayatullah edisi berapa tahun yang lalu. Anggota majelis taklim, engka anakna makkunrai ciddi, sipoji siddi kallolo, tania selleng. Begitu malakko sipojinna, iya lapong makkunrai ini lawi alena pubene okkoro tania selleng. Tapi apa persyaratannya? Laki-laki ini bilang, "Saya siap peristri saudari dengan catatan tinggalkan Islam." Apa yang terjadi? Pengaruhna lino, pengaruhna waramparangnge, murtad, nasalai sellengnge. Padahal menikah lari dengan non muslim ini, tania selleng. Sekalinna purani siala, menikah dengan tidak Islam, lisui lapong makkunrai pengaruhi emma'na. Iya. Lisu pengaruhi emma'na, he, Mak. Tata selleng mappeddi-peddi, salai banni iya tu, karo mani tutta engkana bolana, engkana otona, matteru mani battama. Dengan catatan mama harus tinggalkan Islam. Apa yang terjadi? Terpengaruh. Massu topa selleng. Massu selleng. Sampai akhirnya, wa yamutu kafiran. Agana ko makkai. Makanya tabe, de'to napaja paringerrangeng. Engka mana satu tennero terutama di engke wija-wijatta. Tane-tane de'to tu namarigaga, mammulani je wita, anggotaku, engka nanunna je wita, tane-taneiwi. Aga-aga ji tu nak mewa sipoji nak, pada-pada mukki ga. Namarigi paringerrangi, Pak. Apa iya makkukkue di kampong te to sibalole. Tapahammo ka apa ko makkeda to sibalole? Atau na to sigaru? Ih, to sigaru. Monro to na marommo sisapi-sapi. To sisapi-sapi, engka to yala, engka to nala. Tapahammo ka bicaraku, ah? Coba mungkin, Pak. Iya, engka to yala, engka to nala. Maka, Pak, to sibalole. Jadi, melo tulung tana-tanai anak darata. Niga ji nami sipuji-puji. Pada mukki ga. Coba. De' kamana kata tadi wijatta e. Gangkanna maladde'ni sipoji dan sebagainya, pada akhirnya rela tinggalkan Islam hanya gara-gara mau dinikahi. Tapi, ide, talolota aga makkuturu. Sengadi cappu sellengnge nak mucappalengnge. Maka mutu ga selleng. Iya, ko de' nengka nipoda-podang, yakkitaurengngi nasaba magai. Upodasiki pema, to sibalole. To sigaru. Apalagi ko anakta jauh dari agama. Au, nauzubillah. De' ji napikkiriki. Ayo gitu. Munri tu pasi tunduk. Itu pagato mati lisu paccurita makkeda mago koro. Macam mana tu curita? Wih, labai. Te. Jadi, mega rupanna irita makkukkuewe. We, kasi'na selleng indo, selleng ambo, selleng anak. De' namitta mate kafir iyo anakna. Kenapa? Pengaruh dunia. Tapi engka to naseng Nabitta, "Wa minhum may yuladu kafiran, wa yahya kafiran, wa yamutu mu'minan." Masya Allah. Lahir dalam keadaan kafir. Betul? Wa yahya kafiran, hidup dalam keadaan kafir. Tapi alhamdulillah, engka petunjuk pole, wa yamutu mu'minan, mati dalam keadaan mukmin. Engka to makkoro. Yarengngi petunjuk ko Puang Allah Taala, subhanallah. Anu mammagi-magi mo ko pole petunjukna Puangnge. Hanya persoalan Al-Quran, persoalan penciptaanna Puang Allah Taala sampai dia berpikir pada akhirnya tamai selleng, pada akhirnya meninggal dalam keadaan Islam. Iya, no? Iya. Olehnya itu kembali saya sampaikan, tapakanjakiwi teppe'ta muloiwi keadaan iyewe. Talai sara wija-wijatta. Pattuju ri agamana Puangnge. Nasaba magi na de' napaja irampe babiang hadir, apa irasakani idi he makkeda iya ko poleki agama itu insyaallah. Namo pakkadang, namo pakkadang, to sibalole, tette itu he turingke ri pemikirangnge nasaba paddissengetta. Turingke ri pikkiri kada ide je na cocok iye. Iye mi cocok kasi biasa wa guru iye. Sisale agamata iye. Iye mi cocok menurut agamata. Iya ko magai pole mui nanae massikola sengnge sikola agama. Ina perlu yala sara. Apa iya ko engka to metto to matoa kasi malada napikkiriki wijanna. Iye, engka si ustaz naruntuk mala si wae jappiang jolo ndi. Iye. Magai naseng engka anakku we, mammagi mai kasi mattuju tajappiangngi we, we betta tongeng je na. Naseng iya paccoe to ustaz jappiang to ka kasi lakkeku to sia betta. Ketu lakkenna betta gitu. Jadi engka metto tau nala metto sara kasi wijanna. De napaja. Wenni-wenni sas moto ka kasi mattahajud. Tapattujuang wijakku po, tapattujuang wijakku. Wenni-wenni ka naseng moto mattahajud. Engka to to mato deje najampangi wijanna. Nita-nita ni tassala napagau e, nasai Puangnge mani missengi. Hadi, idi mato missengi. Salah itu kuterima kadaki Puangnge mani missengi, salah itu. Idi mato nonroi, mato na to makkuraga. Iya ko tabiarkan itu Puang Allah Ta'ala, napanonnoi nappitangngi akuasanna siddi agaga dengan usaha manusia. Ite kalingi. Magi Nabitta nayala lo Bani Sa'ad. Nasalai Mekah, yale ko Halimatus Sa'diyah, lo Bani Sa'ad. Ternyata engka hikmana, supaya terjauhkan dari pengaruh, terus Nabitta hidup dengan menghirup udara segar di kampung Bani Sa'ad. Iya, ko mepikkiriki makkeda, engka mo Puang Allah Ta'ala, suro Puang Allah Ta'ala, na Puang Allah Ta'ala, de, de nakkuru Puang Allah Ta'ala. Nappitangngi kuasanna Puangnge, neke harus melibatkan usaha manusia. Iya, tapi iya tu mega berhasil, takkutana-kutanang gare. Iya, wih, anak tacana, na wih, kasi pammasena Puang itu. De namu wenni-wenni willo doang ri Puang itu. Ternyata usahanya luar biasa. Iya, Wih, anakta alhamdulillah, napala 30 geso nasawi de napaja itu kasi. Iya nangka siruntu gurutta, usuru si millau doangi, tennapodo manci pakkapala. Ternyata usahanya luar biasa. Itu. Jadi olehnya itu sining tomatoa malebbiking hadire, tale sara anakta iye, apalagi kampotta meloki mappa kepala korang kana. Meloki umpamanya madrasah, engka to pesantren siwali. Meloki mabela-bela, lo Amparita. Meloki tambah-tambah belana bawa lo Massepe. Iya ko engka anakta turi lette-lette makkapala, ah. Iya ko meki cia paja lette bawa lo Pajalele. Nasengnge Pak Ahmad. Iya na lo Pajalele, pajani tu lele. Ya, jadi sekedar informasi sebelum saya tutup ini, informasi makkeda alhamdulillah tahun ini juga sudah dibuka tahfiz Quran di Massepe Pajalele, pas yolona bolae. Dengan catatan anak kita itu makkapala Qurangngi, magguru toi insya Allah kitta gondolo. Magguru toi kitta kuning. Jadi makkapala, magguru toi kitta gondolo, ipagguru toi mappidato, plus muballig. Nigana pagguruna pappidato'na, iya, iyaro manenna makkukkuewe. Iya, pagguru anatta matu mappidato. Niga pagguruna kitta gondolo, alena gurutta Doktor Kiai Muda Ustaz Malik Tibe. Jadi alena gurutta, insya Allah kami siap kerjasama dengan beliau, alena paggurangi kitta gondolo anatta matu koro. Pembina tahfiznya insya Allah kami sudah menghadap di Makassar, Imam Al Asim yang terkenal dengan pembina tahfiznya bersanad sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi olehnya itu saya mengajak, engka maha wija-wijatta makkunrai burane, temme SD, ya kami siap menerima, siaga pakkamajana, 750 sebbu. Tania pakkamaja pendaftaran ero, pangelli lamari, pangelli kasoro, pangelli kitta. Siaga nellinna lamari 500 sebbu, 500 sebbu, manaka maka sempo kade idi tambaiwi. Empat insya Allah, pakanjaki niata, ya, tama ko, anu, na 50 mi rencana melo terima, jolo untuk sementara, 35 burane, 15 makkunrai. Ya, insya Allah dan siap diasramakan. Ya, makkukue, alhamdulillah, sementara itehele'ni asrama tahfiz de, tehele'ni asramana nae. Mudah-mudahan bisa terselesaikan sampai selesai Ramadan. Nasaba tamani anakta matu ko pura Ramalangnge, makkukue mappammulani engka mendaftar, alhamdulillah. Aji olehnya itu, niga missa ri pallawangetta, meloki engka wijatta pakkapala Korang, mudah-mudahan ya bisa masukkan di mana saja, idi meni kenro meta patama. Yang penting intinna tapagguru anatta agama, naweddingngi mancaji passise pole ri yasengnge ja nennia madeceng, mamagi-magi natasalama maneng. Demikian sempat saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.